Gardon Nilimonjorong Pipit Pinibirta Arju Ponikta. Diphua longkachi koino dhonsari lakhakre serkep constituency ke paro rongklar bong Anthony rongphara rong maker bipen sing narahem analo por bhai ke thama por men tongmonar be ke the parpik penajok bipen sing narahem thing piahem babrai pu arjulongsi dhonsari constituency aphl se amai phu ms tok bipen tong se kotpen home redam se asap sobet pusitami tangka kerap pajerdam lapen kisung ke phobe ka hem tu na tuma phan aning pathe tikang lapen ms tok bipen kaning je pon ke nilitum dhansari constituency angkanga phan ke un an ke cherap chitu dun ber ji pusi ning je pon lapen kidam tang mec ke lega hotta aphl sia songolong dhansari aradatum nang cherap du na pota kachoro pacher pon lapen lapu kisung ke phobe ka bangphu bipen sing nar pen sitame lapu son kisung ahut nang ka cherap dun theka pot aphl sia song phan kachoro Pajerbon. Lapen ms tok bia phansitame nangkerap nangke palea pota kachoro Pajerbon. Diphu pendor sing tok bi Karbing Lu News. Pini adak rongklar bong Anthony rongpharong rongklar bong Anthony rongpharong adak mane non herang jo la temon arve thepik masi la hemdung athing pi thetan masi la hem song krep lo mat hem krep pon rai lu la si non nitum dak spot wang lo jo la si thing pi bang remove lo onta ting bang ke pura damage lo pen la arpong pinita ropon lo hemanu jo huta damage lo la si astaweta ni tum hin pen APSLC Dhonsari itu constituency committee hin pen kerap pajir lo nasi answer say ni tum kerap itu bomji dak Dhonsari arat pangke ni tum unan ke di tum ta bori ponpo la dak kapre ka kisung ta ni tum lang pon bompo la pen kedam tang election ta pina nang cerap nang citun ro la Dhonsari constituency arat panda churu nangi la bengke la si non ke bangji la MP election ta non malo la si la sohuta ansate mane elitum itu APSLC itu political party la so ansate in prop je fan la so bang elitum non claim nang po la si rongsor penceng lok rat tum ta non nang cirap nang cito dun nang po lapen la non BJP tum so kedam tang tum rat tum da sini lo koson mala tum claim kedam chok chepin mane sakurita pithek theda lo la tum koton mas council itu 6 schedule area lo poi phitsita sakurita non ta pithek thepin lo amasi rat tumi kisung lo mane kidugarat tumke sakuri phansi choakha eke sakurita pithek de lo non council solai bom jitu BJP government tum pura complete failure lo lepen ke sakuri cho tagali jitu contractor payment jitu bill anta payment guri theke delo ningkan ta papar lablo ning mo nang pipo Hako penta phi phu atom sitami than pachini pomlo sok long termate harlong athak sokorong kewang pu pinangana ningkan pensitami arjulong pombang bomlo bonta pinangana toma bangki ke theklong lela pen kachini ni atom sitami tupikla lason sila bangso harlong athak sokorong kewang pu demak longolong pini wosik ni phai isiar ni labang so demak longolong pale damlo ili karbia khaita lamet lamchong puru puhi kardom kari pinangana son ipu iphiatum eke thante kangdu lason si soklong tar pustami isi manghumi me ili tuma phan arna maniatum eke tekang sokai imate arlonga thak sokorong kebang pu ili karbia so tom sitami chini theklong pen dak phuloni constituency ke parlo ba chokrong phararong pen ke helo kilometer 3 phosase inglong olong kedo kok thek ponong si
arong pen kiwang sitami thek ponlo la son si kokrajar lopen kaprek ahawar pen sitami labang so soklong taralong wang pen nang chardi loputa sangpi ronjita bepi arnam kardoma bang pipen ningjepo lapen pini labang so lang parpan soklong taralong minu ki endam abang phupang phiatum bang plikebra hini amuluk pali dun pen sayang ding kaprek arnamarnia phan ardom ponsi pi lukhimi sokominu nanglu dunlo lapen penanganar muatum bhuk pi pen wanlo lapen labang so jai mekalong sang pi ronjita be pi pen KAC mati tim karbiang long atum maphan prabjin pen kidukithak asa hem nangkim nangrang ponasonte me parji pusi pherang ke atuma phan pachini po lapen labang so jai me kireng pon ningkan surhinira krihini pen si labang so lang parpan soklong tar ke palidam cheng lapen sokwa menu ke andam cheng lo pusi pachini pon lason si wang bom pen piningan ningkan keban nang pleng tanglo lapen pini kidama hut thangnat ka siksa vi pusi ongdongara datum pen ningje pon phuloni pen aroning tikathar karbiang lo news te la dak tang te la bang so sok long tar long ki hon ro atuma rong ke kuna ni soklong taralong kihon atun kini ke tarabasa asor pusna than he tarabasa asor si kihon pu sitami nilibange soklong taralong kihon atum hans tami choro iglo alang tum stami dak anni pangthir thek ason lo mati asi choro iglo sitami lam the si bang kining je kang tung gelale he kihon bang kihon iglo mixen lo tabar pi bar so bang ci pajar chet ason te pusi nilibange ning je det lo ke arnama nama hem pinak apo pangthir jir lo te lipitum tabang du thipo pusi mathalo setaminan bang e dak masi du ko bar pi bar supen asa uci pajar chet lo prote lipitum ta du unpo athi mani tum aprang ke bang lason dulo mane dak adung hes wasuti nang ke jo ma nilitum dak do delo pusi lipitum ke pu lason tak tak si mu do dedet puti litum siksa karen na along ka preka minu ke endam long thai we den nang pu phansini libangi kamatha dam lo asi dak pen ci pajar chet puti bang ta nang dudun thipo ili tumta karbia tum do anstami nang chu en long pu pusi matha pon lo tang te muhet ni litum ke bang ngale tum long nang ke dun tami penan ka siksak do la hok lo towar ke dam ke bang ke cheleng la bang so lam pu thak na di non la ke kibom la so sarkar to mang ke tuning ri son pa duino na ba chuning ring tung ik dik an lo mane athima karbi tung duk soi sai de lang mati nili tum det le nang ke enji kali anu ka preka tum ta nang enji bhokti tum ta dupik apen te along ka prek pan stami ke bang ri ta to wara ja ka bang asa onang bunai pi pruya son te mik pari pulo athima to wara vi siksai wik pinita nili tum ta ekdom banga rit ke pan miki kai tanga jo ekdom atumi dong e kai ni pini ke so kali lang dong set sat ta ka bang lo ta upaya vi ili pilong nang ke le naing bu phan se pini sitami me kara jata chichini ni pins ni tum bang iklo tang te la non dak na che tong dun an ke dolo la se la na che tong de rat tum han tami pini ki pu je son dun aholo mane nang che tong ande ta du piklang apen te dak ni tum long ki wang ji tum ta du ik viklang mane hala non ki wang ji ni tum long ki wang ji tum phans tami alang tung gi non bistibar ni nang enik ji pu la pen te hola nang ki endun te pina tum phans tami nilike ka chuning rikang tung lo athi mani li tum ta dak nang ki ening kam kep nang en pen ansi ani om apuru phandar eng kroing tong ans tami adon tinta doret ko son si ka che thek long lo la si anur ka prek arong ka prek pen tami dak nang chu enra alang tum stami anu adon tin stami sokthi sangthi padunang puru phandar padunang ani om ki minta jok project phan wang son te mi pari pusi ni libai chuning rilo patuya jo pang thek the atum sonje ding tiare da mendu ating inghu ponet sonje ding tina ka thandu na tengke ladak arong penta ka tor ko ave ing samjen pensi kam ki klem la pen hajira mate anongarni iduna tuma phanse tame poisa hai hui pusitame pidun vet lasi ake hai sonje ding tia hien pen ka choning ripon ke klem bang aling abang sitame ke ponet ating pusitame nangche thon et non pusi chuning ripon ako jong sinang chi thon the pulote rai kom sai khia to phan lam hoi pidam si ke chok che mate kang khu ka chukle ma bang phot to phan sa tame hem kang sam thap ponji lapen ku pia joy ni pen si ke klem ma sudak pen insai ponji pusi pherang ke thing nu ning chi pon news text report Karbing news
la ting kang huet pula bang so ting ban ko andi ji te La so tinga bangke abana bangke to ban ban pho bak sido ans tame nali tum tala hem pun de tame hem pun de lo plote nali tum chini po abisi ta nili pakam ke asi la tum bangke ni tum thana bang lu pidat po asi la chok che phan bangke tum ke hem kang sam thap nang kok po latak bang ke nang li chu tikila blang la bang so rit aman di nili rit mandu lo la pensi dak nili bhiti dat kali dak anu ta tum do asi phala tum ta non ko chikim tong tik the ko si da me anu tin ta durong ra pet po si nili ma thalo la amen tu ta nili pathe ulo asi kaching hon sop hana kaching hon du nili anta me alang tum pi tong cho ma tha de la si ela eng sai pa me nang po ana por sila la bang so ting ki pono nang hin be kachini du na teng te nili kachini tu na teng te tui ba yo la gari dam boy hun ne bang bai cab ne bai crazy ne la ana por bang nili chini de lo anda me anda bang ke la nili rit ke klem tum bang nili hem bang lo bai troka por hada oh nili rit ki dam pe nili Abarim MDC mate EM rangdang teron bang sopir hepen cheu tanglo pu arjulong si KACCM Dr. Tuliram prong hang atoya tengpen Alvin teron apan tangka lakasian ludun si ahemazoropan Alvin teron ahinpen pipa jerdam Abarim MDC mate EM rangdang teron alangli parok kreser kebra thong kebra plianingkan pirthi nahache iglo Lason si alangli sar pura men lake kang tuiteron lapen alangli sar piamen kabirung hang pipen kadukawi korte bang plido la anang bongpen alangli henlo aki bisilo alangli the pading si uguri along an kachali jiaphan toidonlo la sopen det pen puthot diphu an kachari dam jiaphan padun thuiglo lason dam bom bang bom se alangli pisu somi kawerong hangpi aphan chipachor chiparupsi kadukawe osomar bangkri sian chipati chipading ponlo lason si alangli ningke hang penajok pharo khresir kebra troxi kebra isi aning kana hot karbia dorbar amen pen election chipate dun si uncontested pen chipahai ponlo lason thak si puthot INC mate Indian National Congress asong pen pharo khresir kebra troxi kebra ner kep aning kan election thodon pen chipahai dun pen medical in charge EMR pu chipalong dun lo lason se alangli kadokawi ningkan cricket homan EMR pu asai claim bom bang bom pen kaprek asai nang claim si patumi aruni phaithong ke praisi surihini ra inquire ke thom anaro poralangli bang so pirthi pen chi utanglo laso long prek jam don rap songja po songja piatum alang likar jong sining hembreng meke dodun long pa meji aphat adimak long an pali don pen amekri wentikang renti news text report Karbiang Long News Diphu Dhansari Lakhakri Sirkep constituency ke paro Rongklar Bong Anthony Rongphar Ameker Dipen Singh Narahem Tomon ki theahut ahem thengpi ke ba prai pena jok pinangan kisung dulu bangso birta arjulong si CPIML Central Committee Kongchun Bang Robi Kumar Phangchupen arjulong si Porbhai Trokopor Humridam si Sang Han Jangthu Poisa Hai Hui Kerap Pajirdam Lapen Kisung ke Phowek abang photma phan aning pathetikang lapen lapuke si sumiti mungpen ta arjulong si homridam lapen KSC sumiti mungpen kachuning rike KAC kacharia bang photum pen pusitami prapjin pen kerapon vekji aphan kachuning ripon pedu lapen lapu kisong ke phoweka bang phwa hin pen pini kerap ke pajirdam CPIML abarim EM Robi Kumar Phangcho phanta kachuro pajirpon Diphu Pendor Singh Tokbi, Karbiang Long News. Rong para rong labang so bipin timung po hem erong atheng pi alang li hem babrai pen ajok tong sekot pen birta long pen si ni tum wang iglo ke se kong chun bang sumit timu
lapente neliri sanghotum lasi non dak hem kebabrai ahem phu bipin singnar alangli nilidung sidolo lasi alangli tum labangso hem bapirai penajok kedo gathak akisung thetan lo kicho kijun osomar kadogobe kedo gathak ake siksak thetan lo laso arjulong sini tum dipu pen tong sekot wanglo lasi alangli phan thang rap mobe stame de tum alangli phan nangse tong iglo lasi non namat kicho kijun ka siksak dota hai lasi sang asabo han asabo kicho kijuna hormu nitum wan pilo lasi alangli phan dor pajir tekang long lista labangso ghotona mate labangso tomon hem ke babrai alangli hem kisung hut angse klang plisi nitum wanglo lasi ahem phu apanta nitum ningduk lo ya langli ihung beta hem ta labangso angbong chitim